كيف العودة خويا؟ سبحان الله. انا قلتها لك في الاول، logiquement depuis la résiliation contrat ما نوليش. انا عندي un défaut، نحشم من الناس، je le dis encore. هذا الشيء اللي ربما، mais sur le plan travail، je pense que le club mérite ربما beaucoup de choses. انا كمدرب ça me fait plaisir d'entraîner un club كيما وهران صاحبي، كاين عندهم شعبيه، عندهم des supporters، عندهم un والي اللي يوفر لهم كلش، عندهم les infrastructures، يعني tous les moyens sont faits pour ce club يكون parmi. انا قلتها لهم نهار اللي جيت، قلت لهم logiquement المولوديه ما تلعبش على ال maintien، المولوديه تلعب على quatrième، cinquième، deuxième، première place. المولوديه doit faire partie des lots des équipes qui jouent les premiers rôles. بصح ماشي انا اللي نديسيدي بالسياسة تاع الفريق، السياسة تاع الفريق ماليها هما اللي قروها، لا اكثر ولا اقل.